Hello, nyob zoo rau peb Hmoob tag nrho nyob rau lub ntuj YouTube no. Hnub no kuv rov qab ua ib daim video tuaj nrug tus brother New High Time los yog tuaj muab advice rau Johnny na. Kuv hais rau Johnny na, kuv hais rau koj Johnny, you need to build yourself an outhouse. Koj tsum tau ua ib lub outhouse rau koj na, koj txhaj li tau siv hoob nab. Ib lub hoob nab no mas yom, tab sis nuav yog ib lub sample hoob nab xwb na. Ua li kws kuv teb koj nqai lug kws koj thaum koj tsiv lug nyob koj lub tsev tshab qhov chaw tshab koj na, es koj nug peb na, koj nug peb li nuav. I think I'm gonna have to figure out how I'm gonna cook and how I'm gonna use the restroom. So if you guys got any type of idea or any help, let me know. Drop the comment below. Back here, excuse me, back here is nothing but forest too. So over here is nothing but forest. Over here, so sorry about that. So I might have to use the restroom over there. So Your brother Johnny, koj nug peb has tas peb muaj tswv yim li caag los kuv paab koj seb koj yuav siv hoob nab li caag na. Mas koj has tas lub hav zoov saab tod ces koj siv hoob nab ces ntshe koj moog siv saab tod xwb na yom. Tab sis saab tod xyov puas yog koj saab na, zoo li xyov ntsej laj kaab koj naj nub naj nub dlaum ntsej laj kaab moog siv hoob nab saab tod no ntshe tsi khw na yom. Tsi khw na, kuv txhaj le has tas kuv yuav qha koj ua ib lub outhouse, ua ib lub tsev tso quav tsev viv no mas. Kuv mas kuv nyam saib Meskas cov videos es kws Meskas sib has tas off grid living no na. Yug moog nyob peg tej hav zoov los yog peg tej taj suab puam tej ntawd es tsi muaj qhov chaw, tsi muaj hoob nab siv na, tsi muaj dlej dlaag tej na, ces hoob nab ces yug khawb ib lub qhov xwb, yug siv xwb yom. Ok, ces yug moog ua ib lub outhouse muab thaiv li ntawd na. Ua ntej kuv qha Johnny build los yog tsim los yog khawb lub outhouse no na, kuv yuav has rau peb cov tub YouTube los yog teb peb cov tub YouTube no mas. Tub ntxhais YouTube muaj ib txha na, ib txha has tas kom peb tsi txhob tuav tuav Johnny lub npe lawm. Mas rau qhov peb tuav Johnny lub npe has ces yuav danger los yog phom sij los yog yuav ua damage rau Johnny no na, peb sib tuav Johnny lub npe has na yom. Tab sis kuv xav muab cais na, kuv xav tas tsi ncaj hab. Ib co twg txawm tsi pub peb has txug Johnny le ces tsi ncaj hab na. Kuv yeej ntseeg has tas xob has txug Johnny hab Johnny qhov teeb meem kws nrug Johnny tug sponsor Moob Li nyob taag lug tej no muab tso tseg. Johnny qhov teeb meem kws Maiv Muas hab Suav Yaj ob tug thov tau nyaj xaa rua Johnny tej no muab tso tseg, dlhau ces tso tseg, xob has txug tej no. Kuv ntseeg tas cov teeb meem no ces muab tso tseg, ua li kws mej ib txha has mas tas kuv muab tso tseg, txhob tuav tuav Johnny lub npe has txug cov teeb meem dlhau taag lug no. Ok, kuv agree. Tab sis kuv tsi agree rua mej ib txha tas txij nub no rua peg suab tsi txhob tuav Johnny lub npe has YouTube le lawm no na. Qhov no kuv tsi agree rua mej na. Mas rau qhov kuv na kuv tseem tau qha Johnny ua tej lub tsev viv le nuav na. Es qhov no tub tsi yog ua teeb meem na, qhov no yog ib qho knowledge kws qha rua tej tug tuab neeg kws tsi paub le kws Johnny na, kuas Johnny khawb tej lub tsev viv los ua tej lub tsev viv, ua tej lub chaw dlaa dlej, kuas Johnny ua Johnny lub neej yooj yim, Johnny paub ua Johnny lub neej hov ntawm Johnny qhov chaw tshab ntawd no na. Es peb tsi ua video qha Johnny es Johnny tsi paub ua neej los yog Johnny sib moog ua qhov nyuab nyuab, sib moog tso quav taag hav zoov xwb no na, ok. Ces tej video peb ua qha Johnny peb ua yaam zoo xwb. Xav kom mej tsi txhob txav na. Mej txawm txav los kuv ua zoo ces kuv yeej ua le xwb mas. Kuv tsi yog teeb meem taag os, tab sis kuv xav tas tej video no tsi ua teeb meem rua Johnny na. Kuv xav tas txawm peb tuav Johnny lub npe los peb qha qhov zoo xwb ces kuas paab tau Johnny no mas tsi txhum leej twg na. Tsi txhum nom tswv Nplog na. Ua li kws Nplog cov YouTubers ne puab naj nub ua YouTube tau, Johnny naj nub ua YouTube los tau tuab yaam hab. Peb tsi txhob txwv Johnny tas Johnny na koj mas tsi txhob thaij YouTube le na, thaij YouTube mas yuav danger rua koj na, qhov no kuv tsi ntseeg na. Saib cov tub YouTubers cov Nplog na, li kws tshooj Koos Npab Noj na, tshuav ob peb tug hab, kuv tab sis kuv paub tuab tug Koos Npab Noj no xwb. Cov Nplog YouTubers no puab yog tuab cov kws mag xa rov qaab tag, es Nplog thaij tau YouTube li no na, es ua caag Johnny thaij tsi tau YouTube video hab na? Nplog yog YouTubers ces Johnny yeej yog ib tug YouTubers tau hab los mas. Peb cov Moob na ua li kuj ntsais na, ua li kws lwm paab lwm pawg hab kuv pum ob peb tug brother hab es kws maag xa rua Nplog teb na, puab muaj le plaub tsib leeg puab sib mus noj fawm na. Kuv pum paab no kuv tsi ncu paab nuav npe lawm. Paab nuav puab tattoo nyob ntawm puab npaab nuav mas dlub quas ncab le tag kuv tab sis they are YouTubers. Puab ua zoo zoo xwb na, puab tub tsi muaj teeb meem le kws Johnny na, ces puab mus thaij tom tej xwb tau tag nrho. Kuv xaav has tas Johnny thaij ua YouTube ua qhov zoo has tas Johnny nim ua mov ua zaub le nuav le u, tej nuav it's content. Content ces Johnny ua ces peb saib xwb peb txhawb xwb ces Johnny zoo xwb. Qhov zoo ces peb tsi txhob txwv Johnny. Peb ca Johnny ua ib tug YouTuber, es kws Johnny thaij Johnny cov videos rua peb saib. He'll document his life as a deportee. Nwg qha nwg lub neej has tas nwg ib tug deportee es kws Meskas muab, nom tswv Meskas muab xa mus Nplog teb na, nwg nyob le caag na. Johnny zoo le lub roller coaster na, es kws Johnny coj peb moog le caag up and down los peb caij Johnny, peb nrug Johnny moog na. Johnny yog tus pheb ej no los mas peb suav dlawg nyob Johnny lub life no mas yom. Peb nyob nwg lub life, peb pum le nwg pum, nwg qha nwg lub life rua peb. Nuav paab tau Johnny entertain peb. Kuv xaav tas peb Moob Meskas peb tsi txhob txwv Johnny. Tub muaj cov deportees nuav na, cov YouTubers coob coob na, ua li kws kuj ntsais, ua li kws paab Moob taab kuv has, Johnny yeej ua tau ib tug YouTubers le hov, le cov phooj ywg Nplog kuv muab nuaj, puab yog YouTubers tag nrho na. Peb tsi txhob txwv Johnny na. Txawm has txug Johnny los txhob muab Johnny cov teeb meem taag lug has. Peb has qhov tshab, qhuab qha Johnny qhov tshab. Thaum twg Johnny nyob puv ib xyoos rau hli los, es kws txug caij Johnny mus ua xam xaj Nplog na, txawm has txug tej teeb meem taag lug los kuv xaav tas nom tswv Nplog tsi ruam ruam na. Nom tswv Nplog yeej paub xaav tas muaj le nuav le u, teeb meem me aiv tshwm sim, Johnny nyob tsi tau Johnny txhaj le tawm moog. Es nwg nyob lub tsev luaj le lub nkuaj qab xwb no ces luag pum tej kev txom nyem no luag yeej paub na, luag yeej tas ok. Tus zoo mas ntshe tseem yuav paab hlub Johnny heev, es ca le muab kiag citizenship tam sim rua Johnny ua. Tej teeb meem taag lug taag lug ca taag lug tsi has na, kuv has txug qhov tshab tam sim no kuv has tas, kuv qha Johnny ua lub outhouse no na. Johnny, kuv mas kuv nyam nyam saib cov videos es kws Meskas has tas Meskas mus nyob off grid no na. Mus nyob off grid ces Meskas mus nyob peg taj suab puam los yog peg hav zoov tej ntawd na. Off grid mas tsi muaj fais fab, tsi muaj tsev viv, tsi muaj chaw dlaa dlej le na, tsi muaj water le na. Koj tsum tau mus cug dlej nqa dlej lug rua koj siv los yog caag tej ntawd, lub tsev viv ces koj tau khawb lub tsev viv no na. Es kuv qha koj ua lub tsev viv los yog lub toilet los yog lub tsev hoob nab na, ok. Dlaim video nuav ces qha koj ua hoob nab. So first of all, yog koj muaj me ntsis nyaj hab yog koj xaub tau puab cov portable potty nuav na. Cov nuav yog cov portable potties, le kws peb Moob Meskas has ces peb tas yog cov portable potties, portable toilets. Ib yaam le kws Meskas cov work potties na los yog Meskas ua vaaj ua tsev los yog Meskas ua khu kev tej na. Ces luag xaub cov portable toilet nuav coj mus tso ib kaab saab le caag los yog coj mus tso rua puab cov workers siv. Yog has tas muaj cov portable potties nuav na, nyob Nplog teb na, es koj mus xaub tau ib lub ces kuv xaav tas qhov zoo ces qhov nyaib qhov zoo ces koj mus xaub kiag ib lub xwb mas, koj mus rent ib lub na. Nyob Meskas teb no mas peb yeej rent tau ne. Ua le kws peb throw ib lub party luj luj na yom, ces peb ca le mus xaub kiag, peb mus rent cov portable potties no, ob peb lub los yog peb plaub lub tso kiag rua nrog peb backyard los yog tso kiag rua peb front yard ces tuab neeg tuaj koom peb lub party no ces tuab neeg txhaj tau siv cov hoob nab nraug zoov na. Ces kuv xaav tas ib qhov zoo ces yog koj xaub tau, koj rent tau na, ces koj mus rent ib lub portable toilet no coj los txawb nraug zoov koj txhaj tau siv. Raws li kuv xaav mas tej zaum ib lub toilet no koj siv tau li ob hlis peb hlis teb le mas puv, ces luag rov qaab tuaj muab thauj lawm los yog luag tuaj muab nqug lawm na. Tab sis tsis paub saum Nplog teb puas muaj cov portable toilets no rua koj rent na, rua koj xaub na yom. Ces number ob na, number ob yog kuv yuav qha koj khawb ib lub toilet los yog ib lub hoob nab no rua koj siv na, ib lub qhov xwb mas. Koj tau mus nrhav ib raab toom txhob, ib raab shovel na, koj khawb kom tau ib lub qhov li kws dlaim dluab kuv tso koj saib no na. Kuv xav tas lub qhov no txij dluav xwb ces tej zaum yuav last koj li kws peb plaub los ib tog xyoo tej. The depth of this outhouse, waist deep, probably last you half a year, possibly longer. Koj mus nrhav ib qho aav los hov ntawm koj tog tsev los yog nyob hov ntawm sab peg los sab nraag qhov twg tej, ces koj khawb kuv tau lub qhov txij dluav tej los mas, khawb lub qhov txij dluav, ces koj pab yuav ntoo coj lug xov rua mas, koj xov li kws tug puj Meskas no xov, koj muab xov plaub faab rua es ua lub qhov rooj rua na. Es thaum koj mus siv hoob nab lawm ces luag txhaj tsis pum koj siv hoob nab na. Meskas teb ces this is called an outhouse. Nyob Meskas teb peb muab hu tas lub no lub outhouse no na. Cov tuab neeg nyob peg toj roob hauv peg los yog nyob nraag taj suab puam tej tsis muaj hoob nab no ces puab khawb qhov puab siv no. They still use outhouses in America. Koj khawb ib lub outhouse no rua koj siv los tau. Koj lam mus yuav ib co txag ntoo es thaiv plaub faab rua ces thaum koj mus siv ces luag txhaj tsis pum koj. Hab kuv qha ib qho secret rua koj has tas, thaum yug tso quav tag na, yug tsum tau nphoo tshauv rua na, tshauv yog ash na. Cov ash koj tub tam sim no koj tub rauv rauv tawg nraum zoov ua mov no ua zaub no na, ces cov ash ntawd na, koj muab cov ash ntawd, koj muab cov tshauv ntawd collect rua ib lub bowl los ib lub taig na, ib lub thoob me me aiv na. Koj muab cov ash ntawd tso rua huv koj lub hoob nab ntawd, ces thaum twg koj tso quav na, koj tso quav tag ces lub nram qhov ntawd ces yog ib lub qhov xwb, kuv tab sis koj muab ob dlaim txag thaiv sab sau no xwb ua zoo li lub toilet xwb na. Koj txawm tsis muaj lub toilet los koj xuas ob dlaim txag thaiv rua ces koj mus nyob ob dlaim txag xwb. Ces zoo li kws lub toilet kws tus puj Meskas ua nuav na, zoo li nuav xwb mas. Ces thaum twg koj tso quav rua huv ces koj nphoo tshauv rua huv, koj nphoo tshauv rua cov quav, cov quav txhaj tsis tsw na. Cov tshauv mas tshauv ua tau quav tsis tsw ces tso tag siv tag, koj tso zis tag los tso rua huv, tso quav los tso rua huv ces koj lam nphoo tshauv rua xwb na. So cov tshauv los cov ash no yuav sanitize koj lub tsev viv koj lub hoob nab no. Ib, ua tsis tsw pes tsawg, ob, tsis muaj yoov pes tsawg, ua kom cov yoov tsis txhob coob coob. You need to have an ash tray in the toilet with you, and you need to use the ash in there to cover your manure. Ok, ces koj tau lub outhouse no nyob ntawm koj ib sab tsev lawm, ces sab tod koj tsum ua ib qhov chaw dlaa dlej. Qhov chaw dlaa dlej no mas it's a outside shower place. Tuab yam nkaus li lub outhouse no hab. Koj muab thaiv rua plaub faab kuas zoo li lub outhouse no hab. Ces koj muab ib lub thoob dlaa dlej tso xwb na. Ces koj mus yuav cov 5 gallon buckets, cov bucket luj luj ntim tau 5 gallon na, ua li kws nyob tom Home Depot cov thoob 5 gallon buckets ntawd ces koj lam muab tso dlej rua huv. Ib hnub xwb yug dlaa dlej ib zag xwb, ib hnub xwb yug dlaa 5 gallon ntawd xwb tau na. Los yog koj txuag txuag ib hnub xwb koj dlaa 2 gallon xwb tau na. Koj muab txuj phuam ntub koj tag nrho xwb ces muab xub npum so tag nrho ces le mas rov qaab xuas ib txuj phuam ntub dlej so koj tag nrho xwb ces that's it, your shower is done. Ho yog koj xaav ua ib lub kitchen ne kws ua mov noj hab na, koj rov qaab thaiv ib qhov chaw plaub faab li no xwb tag. Plaub dlaim txag ntoo plaub faab no ces koj muab koj cov lauj kaub tawg dlav tso rua huv, ces koj lub qhov cub na, koj le mam muab tso rua huv plawv cua txhaj tsis tshuab na. Ces koj le ua mov rua hov ntawm koj lub kitchen los yog koj lub chaw ua mov no na. Los yog koj qhov chaw ua mov no na, koj thaiv peb sab xwb na. Koj thaiv peb sab xwb ces ib sab to rug na, koj txhaj nkaag tau mus ua mov tawm tau lug na. Ok, Johnny, ces dlaim video kuv qha koj nuav xwb na. Qhov ib ces kuv qha koj ua lub tsev hoob nab, koj mus khawb lub tsev hoob nab es muab thaiv plaub faab rua ua qhov rooj rua. Koj txhaj le tau tso quav tso zis, koj txhaj tsis tau mus tso quav tso zis tom hav zoov. Tuaj teb tag hmo los yug tawm plawg tsev tuaj ces yug mus tso quav rau yug lub tsev hoob nab hov xwb. Ces sab tod na, sab tod ces koj ua lub tsev dlaa dlej plaub faab xwb, muab txag ntoo thaiv ua plaub faab xwb ces koj le mam tso ib thoob dlej rua ces koj dlaus dlaa xwb. Qhov peb ces koj thaiv peb sab ces ua qhov chaw ua mov noj xwb mas. Hab tshuav ib qho ntxiv no yog koj tas koj yuav ua ib lub canopy los yog koj yuav tso ib lub tent hov ntawm koj lub qhov rooj yuav nkaag rua tsev na, koj xaav tso ib lub tent los yog tso ib qho canopy rua thaiv kuas tsis txhob kub kub na. Nruab hnub los yog thaum yuav tsaus ntuj na kuas txhob kub kub, mej txhaj le nyob tau hov ntawm koj qhov rooj ntawd ua si tej ntawd na. Kuv xaav tas koj mus yuav ib lub light, ib lub motion activated light na, ib lub solar light, nws yog motion activated na. Lub solar light ntawd ces muaj ib qho solar panel es kws nruab hnub ces lub hnub ci rau ces lub light yeej tau power li na. Qhov solar panel yuav charge koj lub light, tab sis hmo ntuj ces yog koj ua zug los koj tawm plawg koj lub qhov rooj tuaj ces lub teeb nws yuav cig kiag na, mas rau qhov nws detect motion, nws nteg tau leej twg los yog nteg tau dlaab tsi ua zug ces nws yuav cig plawg na. Thaum twg koj qheb los qhov rooj koj mus hoob nab ces lub teeb no nteg tau koj ua zug ces lub teeb txhaj cig plawg rau koj, koj txhaj mus hoob nab txhaj safe no na. And besides, it's also for safety. Ib yam li has tas koj pw pw tsev na es koj lub teeb cia li cig plawg nraum zoov ces has tau has tas leej twg los yog miv dlha los yog dlev dlha nraum zoov es koj lub teeb txhaj cig na. Tsis yog miv tsis yog dlev ces yog tuab neeg nyob nraum zoov es koj lub teeb txhaj cig na. So it's a safety precaution for you. Lub teeb ntawd qha tau has tas leej twg nyob nraum zoov los yog dlaab tsi nyob nraum zoov, because it's a motion detection light. Lub teeb ntawd nteg tau motion, nteg tau tej yam ua zug nraum zoov. Thaum twg koj pum lub teeb cig nraum zoov ces koj xauj xwb, koj yeej pum tas dlaab tsi nyob nraum zoov, yog leej twg nyob nraum zoov no xwb mas. Yog koj cov phooj ywg tuaj saib koj xwb ces mej high five each other ces puab lug tsev xwb. Ho yog tub sab tuaj soj koj, yog koj paub tas yog tub sab no na, npaj tus qws luj luj nyob hauv tsev. You gotta keep a bat, like a baseball bat, inside your house. That's for safety. When you step out, carry it out with you. Es kws thaum ntuj teb tag hmo los koj txhaj le nqa tau tus qws no nrug koj mus nraum zoov mus siv hoob nab. Alright, brother Johnny, kuv ua rau video no qha koj ua cov outhouse li no xwb na. Kuv xav tas tam sim no na, right now you're living off grid. Koj zoo li kws koj nyob off grid na, koj nyob li Meskas teb no, koj nyob peg toj roob hauv pes tej tsis muaj hoob nab, tsis muaj fais fab, tsis muaj qhov chaw dlaa dlej, tsis muaj tsev viv li na. Fais fab mas tej zag koj muaj lawm kuv tsis paub fais fab na yom, tab sis tsis muaj tsev viv, tsis muaj chaw ua mov, tsis muaj chaw dlaa dlej ces you're off grid because koj tsis muaj cov housing utilities zoo zoo siv li kws peb nyob Meskas teb no na. Koj tsis muaj sewers, koj tsis muaj water, koj tsis muaj fire los gas nyob hauv koj lub tsev koj ua mov ua zaub ces koj tsis muaj modern utilities nyob rau koj lub tsev koj mas. So everything has to be outside. Your outhouse, your cookhouse, your bathhouse. All right, Johnny, hopefully one day someone will build you a modern toilet. Ib lub modern toilet ces yog ib lub toilet es kws puab tuaj khawb kiag ntawd, es puab build yeej ib lub tsev li no mas, tab sis muaj ib lub toilet xwb na, es muaj chaw dlaa dlej hab no na. But for the time being, you need this outhouse. So that's why I'm telling you this. And eventually, when you're a successful YouTuber, you have enough money, you can build yourself a permanent outhouse, a permanent toilet, a permanent bathhouse with a shower inside. I heard it's not expensive. It's only about a couple of thousand. You can build yourself an outhouse. All right. I hope this video gets to you, and we'll see you again.